kehidupan Nabi Allah Ibrahim, yaitu berkurban. Kurban itu kata-kata, asal kata-kata daripada qaraba yaqrubu qurbanan. Artinya mendekatkan diri kepada Allah, na padub-padub boh macam. Na tanyoe tapeutoe droe deungon Allah deungon ibadat badaniyah, yaitu sembahyang, ataupun tabaca Al-Quran, dan juga na tanyoe tapeutoe droe ngon Allah Taala deungon ibadat maliyah, yaitu dengan memberi infak. Sebagian daripadanya cara peutoe droe dengan harta adalah dengan berkurban. Sehingga seseorang yang rajin salat, artinya jeuet seumayang, juga yakin puasa, artinya jeuet puasa, tetapi dia tidak mencapai kebaikan yang hakiki, kata Allah, bila gohlom na bak gobnyan yunfiqun. Sehingga neukheun lé Allah Taala dalam Al-Quran, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Lan tanalul birra, tidak akan pernah dia capai kebaikan yang hakikat ataupun yang hakiki, sehingga dia menginfakkan sebagian daripada barang yang dia sangat cinta kepada barang tersebut, yaitu harta. Maka lé geutanyoe untuk menjadi hamba yang benar-benar muttaqin, di samping lé geutanyoe nyang bahwa beribadat badaniyah kepada Allah, juga tanyoe geuibadat dengan maliyah, dengan berkurban. Ya, jadi neupeugah lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam saboh hadis, "Man kana lahu sa'atun falam yudhih," barang siapa yang adalah baginya itu keluasan rezekinya, falam yudhih, maka dia tidak mau berkurban. Na bri kemudahan lé geutanyoe lé Allah, moto teuh na, dumpeue na, kurban hana geutanyoe. Ka dikira-kira kurban thon ka likot. Padahai keuteuntuan kurban saban lagée syariat wajéb fitrah. Cuma meunyoe wajéb fitrah huköm jih wajéb, meunyoe nyoe sunat muakkad. Ya. Tieb thon lé geutanyoe mantong umu geubri lé Allah Taala, tieb thon boh wajéb jakeuet fitrah. Tieb thon lé geutanyoe na udeb bak uroe raya Aidil Adha, tieb thon lé geutanyoe keunong sunat muakkad untuk takurban. Sehingga ada pendapat yang mengatakan wajib berkurban itu kepada orang kaya, keudeh ukeue na geupeugah eunteuk. Ya, wajibatun ala kulli muslimin, al-udhiyatu wajibatun ala kulli muslimin muqimin musirin lom. Dianya berkurban hukumnya itu wajib atas orang yang muslim, muqimin lagi yang kaya, muqiman yang menetap bak saboh tempat, musirin lagi beliau adalah orang kaya. Ya, dubna kaya gobnyan, yamlika nisaban, hingga lagée nyan geumiliki nisab. Dubna kadar nisab, ukoran 200 dirham. Meunyoe lawét nyoe kadar trok nisab péng geutanyoe ukoran 32 manyam méuh. Na keukayaan geutanyoe bandum watée tatotal 32 manyam méuh, ka geutanyoe geukira ureuëng kaya. Meunyoe dasar di ateueh peundapat nyan, tanyoe ka wajéb untuk tabeurkurban. Fadilan anil hawaijil asliyah, dan leubeh geutanyoe daripada keupeurluan pribadi. Artinya, dia na keubutuhan siuroe-uroe peureulée padub beulanja seulama uroe raya hingga lhée uroe, uroe tasyrik. Meuhabiskan péng geutanyoe umpama jih keupada keuluwarga dan keupada geutanyoe daerah 5 juta. Leubeh péng geutanyoe daripada 5 juta nyan na tamiliki harta, ka wajéb takurban. Nyoe di atas peundapat Nawawi. Bila hana takurban, Teungku, maka tanyoe akan berdosa berdasarkan di ateueh pendapat tersebut. Ha, maka yang sunat muakkad itu adalah pendapat kuat. Ya. Tah dali, Teungku. Rasulullah neupeugah, yaitu dalam saboh hadis, ya, barang siapa yang adalah baginya itu keluasan rezeki, falam yudhih, dia tidak mau berkurban, kata Rasul. Falyamut, maka hendak dia mati, insya'a Yahudiyan wa insya'a Nasraniyan. Jika dia berkeinginan dalam agama Yahudi, dan jika dia berkeinginan agama Nasrani. Kan hana geutawarkan agama Islam. Artinya sangat benci Rasulullah kepada umat yang diberikan keluasan rezekinya oleh Allah, tetapi mereka tidak mau berkurban. Di antara sejarah yang Allah Taala titipkan dalam Al-Quran, ingat Teungku nyang bahwa asée Nabi Ibrahim geupasang méuh bak asée, menandakan méuh nyan hana yum ukuran bak asée geupasang méuh. Ya. Sehingga neupeugah lé Nabi Allah Ibrahim, "Lôn jangankan harta nyang geutitipkan lé Allah Taala bak lôn, lôn sendiri adalah kepunyaan Allah. Bila Allah Taala neuanugerahkan kepada lôn seorang anak yang sangat lôn cintai, maka anak tersebut akan kuberkorban untuk Allah." Itu kata Nabi Ibrahim. Ya, maka tanyoe tajak sayang sesuatu nyang hana geuseusayang lé para nabi nyan salah udeb. Ha, artinya kon makna hana sayang totalitas. Tetapi lé geutanyoe tasayang sekedar lé geutanyoe tatitipkan harta bunoe bak teumpat nyang rida Allah. Allah neubri kemudahan kepada geutanyoe. Dubna kemudahan nyan leubeh daripada keperluan pribadi. Leubeh daripada kebutuhan keluarga uroe raya dan uroe tasyrik, musti geutanyoe dikeureubeuen, kata Rasulullah. Dalam hadis nyang laén neupeugah lom lé Nabi, "Man kana lahu sa'atun falam yudhih fala yuqarribuna musallana." Barang siapa yang diberikan kepadanya oleh Allah Taala keluasan rezeki, maka dia tidak mau berkorban. Na rezeki geujok lé Allah Taala, tanyoe hana tateueng keureubeuen, neupeugah, "Fala yuqarribu musallana," bék putôh-putôh musala kamoe. Maka geukheun-kheun lé ureuëng awai mak, kamoe tanyoe hana bloe bajée uroe raya meunyoe uroe raya haji. Pakon? Uroe raya haji bloe kaméng, bloe leumo untuk keureubeuen. Nyan keuh ureuëng jameun. Nyang bloe bajée uroe raya keu aneuëk deungon-deungon pajan? Uroe raya puasa. Ha, pakon? Inan supaya lé geutanyoe adeuh nyang bawa kemewahan uroe raya. Sedangkan uroe raya haji adalah uroe puru darah. Maka lé geutanyoe sunat bak uroe raya nyan bila hana mampu untuk tasie saboh kibas ataupun saboh kaméng, maka lé geutanyoe dalam mazhab Ibnu Abbas untuk tasie iték sebagai uroe raya wanhar, beuna ru darah. Di mana daging tersebut tanyoe meuseudeukah fi sabilil, kepada ureuëng-ureuëng nyang berhak teurimong seudeukah nyan. Walaupun dalam kategori kurban nyan hana kira, tetapi dalam syariat ka geuyue nyan beuru darah. Nyan. Dubna teuma pahala kurban. Dalam hadis nyang riwayat lé Sayyidina Ali karamallahu wajhah, "Man kharaja min baitihi ila syira'il udhiyah." Soe mantong nyang teubiet daripada rumohnya, kemudian menuju gobnyan kepada membeli hewan kurban. Beudôh gobnyan teubiet daripada rumoh, tujuan gobnyan geujak bloe binatang kurban. Boh leumo, boh kaméng, boh keubeue kan? Ya, kana bikulli kidamin adalah dengan setiap langkah yang dia gerakkan itu 10 kebaikan. Saboh langkah tanyoe tateubiet dari rumoh 10 boh kebaikan. Wa muhiya anhu isyru sayatin, geusampôh lé Allah Taala bak geutanyoe 10 boh keusalahan. Wa rufi'a lahu isyru darajatin, geutinggikan martabat geutanyoe lé Allah Taala 10 boh martabat, satu langkah. Nyan tujuan tanyoe cuma tajak bloe kaméng bulut ataupun keubiri bulut. Ha, artinya rencana dan zikur, kurban nyan dub nan Allah Taala geuboh nilai geutanyoe tu. Maka tanyoe, ureuëng nyang paleng sayang keu harta, ureuëng nyang leueng simpan harta keu akhirat. Nyan ureuëng nyang sayang keu harta, karena ngon harta nyan hanjeuet keu mudarat keupada gobnyan, watée gobnyan tamong syeuruga hana geuteutôb lé malaikat gara-gara harta. Karena dua boh peurtanyaan nyang geutanyong lé Allah Taala bak harta, dari pane ho kaba? Meunyoe bak iéleumé, dari pane, dub na taamalkan iéleumé sagai, tapi nyoe jih dari pane dan ho kaba. Harta nyan hana geutanyong lé dari pane ho kaba, dikala ka meuseudeukah, dikala ka tawakaf, dikala ka taibah, dikala ka teukurban. Ha, gadôh peurtanyaan nyan. Ya. Ya. Rencana rot mita kurban, mita keu kurban binatang. Ya, itanyoe kon gohlom na leumo kurban, gohlom na kaméng kurban. Kon rencana gohlom na binatang. Dan Haji Musleh pih tanyoe, kon kuat mita kaméng takheun. Meuibi di kaméng-kaméng bulut tanyoe. Ha, sedangkan kurban bunoe beuleungkap syarat binatang nyang jeuet sah sikurban, bék na patah lukée, bék na nyang meukurab, bék. Seubut watée hue kaméng nyan lupu leumo nyang kuaji. Leumo kurban takheun nyan pada makna kaôi. Nyan leumo rencana dan sikurban. Ya. Ipajoh ata gob. Meunyoe kaméng jak keudè pajoh atra gob, teupo kaméng. Ha, kemudian lah, wah. Kan kaméng cit na po kaméng nyan, paih hantai jak kurban teuh na po. Maka geutanyoe hewan kurban tersebut, sigohlom uroe-uroe hai nyan ka lheueh takalon, tatanda kaméng nyan, tatanda leumo nyan, bèk le that ipajoh atra gob, ipajoh ka ipajoh. Ha, dan tajak sensor lom bak po dari nol geucok leumo ataupun kaméng nyang memang geujaga, hantom pernah geupeuleueh kaméng nyan. Nyan paleng gèt untuk tasie kurban daripada kaméng liar. Karena kaméng liar nyan teungku seupôt atra ka ipajoh hom payah lakèe idin bak po. Meunan cit leumo liar, leumo nyang hana ipeulahara lé po nyang beutôi-beutôi ipeulahara. Ya, maka geutanyoe taneuk sie kurban hanjeuet cok kaméng bak binéh jalan laju. Nyan seupôt kaméng nyoe, sabe-sabe na bah kubloe keu lôn kurban laju. Ha, hai keu syarat binatang ka sah, tetapi keu takmilah pahala kureueng, sempurna pahala kureueng. Ya. Wa idza naqada tsamanuha, bila lé geutanyoe ka tabayeue péng, ka tabayeue yuem binatang bunoe, ka tabayeue leumo, ka tabayeue kaméng, Allah geugantoe deungon setiap 1 dinar deungon 700 boh keubaikan. Maka meunyoe na HP meuhai teungku peubloe HP nyan, nyan dub nan geuyue kurban lé Rasulullah. Umu Rasulullah 63 thon, Rasulullah kurban 100 boh. 60 boh geusie keudroe geuh, 40 boh geuyue sie bak Saidina Ali. Itu dalam satu hadis. Maka tadeungoe sejarah Rasulullah ureuëng nyang gasien, gasien-gasien Rasulullah sabe na untuk kurban. Kaya-kaya geutanyoe kadang-kadang tabi bu awak jih keu awak droe teuh. Maka tanyoe uroe nyoe hana cerita hana tasie kurban keucuali tanyoe hana geuseunangi lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orang yang diberikan keluasan rezeki oleh Allah kepadanya, tidak mau dia berkurban, kata Rasulullah. "Fala yuqarribu musallana." Jangan dia hampiri musalla kami, bèk toe-toe bak teumpat seumayang kamoe. Nyan dub nan kheun Nabi. Kon makna han geubi seumayang, nyan dub nan benci keu geutanyoe. Nauzubillah min zalik. Dan seumoga bèk rôh geutanyoe, Abu. "Wa idza taraha 'alal ardi yuridu zabhaha." Ka tacok binatang bunoe ka lheueh taikat aki, ka tapeurubah di ateueh bumoe, nyan gohlom tasie, barô tapeurubah binatang di ateueh bumoe. Maka peue mantong nyang timoh di ateueh bumoe nyan dan makhluk nyang geucipta lé Allah Taala bak teumpat jiéh binatang nyan tumboh tujoh lapéh bumoe, bandum-bandum dilakée amphon desya keupada Allah, beuamphon desya geutanyoe. Dub nan fadilah kurban. Ka tapeurôh darah, wa idza taraha 'alal ardi, ka tapeurôh darah lé geutanyoe taseumeulih, maka geugantoe lé Allah Taala, ya, ubena pura geugantoe lé Allah Taala, istaghfara lahu kullu khalqin min maudhi'iha, ya, diucap istighfar lé tiap-tiap ciptaan Allah daripada teumpat tapeuéh binatang nyan hingga tujoh lapéh bumoe. Ya, wa idza ahraqat damuha, bila ka tapeurôh darah, Allah Taala geucipta daripada seutetes darah daripada hewan kurban, sineuk darah nyang meungalir daripada tuboh binatang, Allah Taala geugantoe deungon 10 droe malaikat. Doa malaikat teungku hana istilah hana geuteurimong, karena hamba yang tidak pernah maksiat kepada Allah adalah malaikat. Dari pane malaikat nyang geupeugét keupada geutanyoe? Malaikat nyang geupeugét lé Allah Taala daripada seutetes darah hewan kurban nyang geutanyoe sie. Ha, maka geutanyoe teungku hana péng langkeh uroe nyoe, pinjam siat bak gob bila yakin na ngon tabayeue. Nyan dub nan geuanjurkan lé Rasulullah untuk sie kurban. Ya. Yastaghfiruna lahu ila yaumil qiyamah. Nyang geulakée amphon desya lé mereka itu malaikat keupada geutanyoe ila yaumil qiyamah, hingga kiamat donya barô geupreh. Barô geupreh kiamat donya. Dari thon nyoe geuphon mulai geulakée amphon desya lé malaikat, hingga uroe kiamat barô geupiôh. Nyan dub nan Allah Taala neubri keistimewaan keupada orang nyang berkurban. Padub juta boh tetes darah nyang keuluar daripada binatang. Ya. Wa idza qasama lahmaha, kemudian ka lheueh tacéng-céng sie nyan lé geutanyoe ka tacok, ka tapeuduek lam plastik, kemudian taintat keupada ureuëng nyang beurhak untuk teurimong, ataupun ka tabagi kupon keu ureuëng teurimong. Setiap saboh ab ipajoh lé ureuëng, ka mulai tagun ka ipajoh. Setiap saboh ab nyang ipajoh lé ureuëng neupeugah lé Rasulullah, bikulli laqmatin, setiap saboh suab, maka pahalanya mislu itqi raqabatin, lagée ka tapeumeurdeka saboh takue lamiet daripada keuturonan Nabi Ismail. Nyan dub nan pahala. Kai tanyoe hana meurumpok sôk bajée uroe raya nyoe hana peue-peue. Ha, artinya putra, bah tasôk bajée keu di akhirat tu. Ya, Allah setiap tanyoe ka taputang keu Allah, Allah di donya geubalah, di akhirat leubeh lom. Ya, padub droe ka Bang Yan? Galom. Ha, jadi kamoe na meuduek-duek ngon Bang Yan baroesa. Memang ka teulat meupeugah, program kurban Masjid Agung lam sejarah hana pernah meusigoe pih, sang seulayeue jeuet meuseujid. Nyang na jameun-jameun sigoe nyan ka gadôh lom. Jadi meuduek-duek ngon Bang Yan hana reubah leumo inoe bak geutanyoe, beuna reubah kaméng-kaméng ugai lôn. Bék reubah kaméng watée ipok lé Honda lam barék, reubah keunan ukeue Masjid Agung. Ha, tausahakan kali nyoe beudeuh syiar bacut. Kiban tausahakan beudeuh lah, bék meuseujid seungue keu Nurul Raya Haji. Tapeuseungue meuseujid ka hana cocok. Nyoe dalam pandangan syariat kureueng gét. Tanyoe nyang na mampan-mampan ekonomi bacut, meuseudeukah kareuna tapeudeuh syiar. Hana mampu tapeugét leumo teungku, salurkan saboh kaméng untuk sie meuseujid. Nyan, Rasulullah pat geusie keureubeuen beureukan? Kan di meuseujid geusie keureubeuen, ka i rumoh. Keupeue bak meuseujid? Tujuan jih ai kalon lé ureuëng laén, teupikat até ureuëng laén untuk infak kurban. Keu teuntang masalah sép, pane na urusan tanyoe keu urusan camat han sép. Ha, itanyoe nyang tasalurkan uroe nyoe putra keupada jamaah peungajian geutanyoe. Nyang takalon nyang layak-layak teurimong keu ureuëng nyan tajok. Keu ureuëng-ureuëng nyang gasien nyang di sikeulileng nyoe. Tidak meusti mandum-mandum. Ha, maka geupeugah dalam peundapat Imam Nawawi, huköm sie keureubeuen wajéb di ateueh ureuëng kaya nyang mukim bak teumpat nyan. Tingkat mukim sidroe ureuëng umpama peugawai bank, tinggai jih tanoh anoe umpama contoh, ataupun peugawai-peugawai laén. Meuneutap bak saboh teumpat dan mampan ekonomi geuh nyan. Dubna geukheun kata-kata kaya, tingkat mantong kadar wajéb nisab harta geuh nyan, ka wajéb untuk sie keureubeuen. Tidak meusti kaya raya keudeh, trok 63 thon tapajoh. Ha, jadi tanyoe peue tujuan untuk sie keureubeuen nyan kon peulaén. Dua boh jihad. Nyang peurtama taqarrub droe peutoe keu Allah, nyang keudua tanyoe peudeuh syiar. Maka ureuëng agam hanjeuet seumayang di rumoh walaupun beurjamaah ngon ureuëng inong, pakon geujak meuseujid. Sehingga neupeugah lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "La salata liman li jaril masjid." Tidak ada salat bagi lelaki yang salatnya di rumah. Karena pakon? Hana deuh syiar. Bahkan peugah lé Rasulullah dalam saboh hadis, akan geutot rumoh-rumoh umat Nabi nyang di keulileng masjid nyang tidak mau salat di masjid. Pakon hana sah seumayang beurjamaah geuh rumoh ideh? Sah, tetapi hana deuh syiar tanda-tanda Islam. Tanyoe umpama na tasie keureubeuen, rata sagoe na tasie, tapi hana tapeudeuh inong bacut pih. Ini jadi masalah. Ha, maka tanyoe nyang mampu, ha, Abang Yan mantong siap dan kamoe-kamoe panitia beuet. Ha, hana sanggup umpama jih kadang-kadang tasie leumo, salurkan ngon kaméng meusaboh dua peureubah inan meuseujid. Ha, meunyoe dalam konteks pengajian lôn di Babul Khairat, alhamdulillah na reubah dua boh leumo. Padahai malam nyang ka u likot lôn tamong, di Kampung Baru na leubah lhée boh. Artinya putra, nyang sie nyan teungku kon ureuëng kaya, ureuëng-ureuëng gasien nyang na keinginan nyang bahwa peureulée markub kendaraan di akhirat, itulah beliaulah yang menyalurkan, membuktikan nyang bahwa lôn peureulée kendaraan di akhirat, ya Allah. Lam saboh hadis neupeugah lé Rasulullah, ya, dalam hadis daripada Anas dan daripada Sayyidina Ali. Peue neupeugah lé Rasulullah, "Idza husyiral mu'minu min kuburihim yaqulullahu ta'ala." Nyoe keujadian ukeue teuk. Geutanyoe i donya sangat singkat umu geutanyoe, tapi brat that peureulée kendaraan. Pakon brat that peureulée keupada kendaraan? Karena lé geutanyoe dari peurmulaan Allah Ta'ala geuciptakan geutanyoe sabe-sabe lam keuadaan geujok kendaraan. Peugah lé Nabi dalam hadis nyang geuriwayat lé Anas dan lé Ali, ya, peue peugah lé Rasulullah, apabila dihasyarkan mukmin daripada kubur mereka itu, artinya dikumpulkan mukmin, dibangkitkan mukmin daripada kubur mereka itu masing-masing, tanyoe watée geubangkit lé Allah Ta'ala daripada kubu, geukheun lé Allah Ta'ala, bak soe geukheun, "Ya malaikati, wahai malaikatku." Ya, nyan soe kheun? Ya, geukheun yaitu lé Allah bak malaikat watée geutanyoe ka teuhah kubu, ka teuduek-duek di sampéng kubu. Ya, "Ya malaikati, wahai malaikatku, la tamsyi ibadi rijlain," bék sagai-sagai gata tabiarkan hamba lôn dijak dilewati mahsyar nyoe deungon aki ayam. Jak geutapak han geubi lé Allah Ta'ala geutanyoe uroe kiamat teungku. Nyang han geubi nyan soe? Ureuëng-ureuëng nyang na sie keureubeuen. Nyang hana sie keureubeuen teungku, lagée haba nyan laju. Keucuali ureuëng nyang hana mampan untuk sie keureubeuen. Hana saldo lé lam ATM geutanyoe, hana lé putra nyang memang untuk tamampu tasie keureubeuen, nyan geupeumeu'ah. Nyoe ureuëng nyang mampu teungku, moto cukôp mahai-mahai taék. Tetapi tanyoe tapeugah bak Allah, "Lôn hana sanggob lôn sikeureubeuen thon nyoe, ya Allah." Tanyoe malée ngon Rasulullah. Peue takheun yaitu lé Allah Taala teungku bak malaikat, "Wahai malaikat lôn, la tamsyi ibadi rijlain." Wahai malaikat lôn, jangan sekali-kali engkau biarkan mereka itu hamba-Ku berjalan kaki dalam mahsyar. Bal arkibhum. Akan tapi, jok kendaraan olehmu kepada mereka itu. Ya. Ala najaibihim, di ateueh keureubeuen-keureubeuen mereka. Nyan di ateueh keureubeuen-keureubeuen awaknyan barokon, maka jok keureubeuen awaknyan beugöt. Fa innahum, karena pakon gata jok kendaraan kepada awaknyan, peugah lé Allah. Mereka itu ka meuadat barokon lam donya lôn jok kendaraan sapo-sapo. Tanyoe teungku, pakai kendaraan nyoe pakon galak tabloe Honda, tabloe moto, tabloe tangen, dari manyak kheun ka tabudayakan kepada aneuk. Karena Allah Taala geuciptakan geutanyoe geupeumudah udeb deungon geujok kendaraan inoe lam donya. Tah teuma permulaan kendaraan geutanyoe, pertama kendaraan geutanyoe nyang geutanyoe geujok lé Allah Taala, sulbi ureueng syik agam teuh. Ho nyang geujak ureueng syik agam sabe-sabe bak sulbi geuh nyan rot likot taduek. Nyan nyang pertama neupeugah lé Allah. Summa butuni ummihim, kemudian pruet mak geutanyoe. Mak geutanyoe lam pruet seulama 9 buleuen 10 uroe kendaraan tanyoe nyan. Nyang keulhèe, watèe geutanyoe ka lahé, di ateueh dingku mak teuh. Hingga watèe geupeumong geutanyoe. Kemudian di ateueh kok ayah teuh. Ayah geutanyoe ka sering geutinggu-tinggu geutanyoe lé mak teuh. Tapi meunyoe ayah geutanyoe ho nyang geujak, ho nyang geubah, teutap geupeuduek ateueh kok. Nya, nyan pakon roh geupeuduek ateueh kok? Karena Allah Taala geupeuduek seunang bak ayah, seunang aneuk iduek ateueh kok. Padahai nyan kendaraan nyang selanjutnya geujok lé Allah. Kemudian ka rayeuk bacut teuk, geujok lé Allah Taala firas, farsin, yaitu kuda. Meunyoe lawét nyoe Honda, moto, ya kan? Fil barri, yaitu di langét, apa na kheun di darat, wasafni, dan geujok kapai ié teungku bila geutanyoe tajak lam ié. Ya. Wa hina matu, watèe geutanyoe ka meuninggai, geujok cit kendaraan teungku tamong lam kubu. Dah kendaraan tamong lam kubu, a'naqi ikhwanihim, adalah bahu-bahu saudara geutanyoe watèe diintat geutanyoe dari bak kubu. Nyan kendaraan tu. Udeb nyang sangat singkat lam donya, sangat peureulèe kendaraan. Pulom di akhirat tu. Beuyo tanyoe keupada saboh uroe nyang neupeugah lé Allah, "Wattaqu yauma la tajzi nafsin an nafsin syai'a." Beuyo that lé gata, wahai umat lôn, wahai hamba lôn, neupeugah lé Allah Taala, pada suatu hari, yaitu hari kiamat, yang tiada sanggup membalas, han ék peuglah lé saboh jiwa akan jiwa nyang laén. Mak han ék geubantu aneuk, aneuk han ék geubantu mak. Lakoe han ék bantu peurumoh, peurumoh han ék bantu lakoe, meukleh-meukleh. Nah, nyan uroe kiamat. Maka geutanyoe uroe nyoe persiapkan kendaraan geutanyoe uroe nyoe, adak meuhai teungku, adak hana péng, pike kiban cara beuhasé takeureubeuen. Karena pakon? Itulah keadaan geutanyoe, meunyoe hana atra nyan, maka lé geutanyoe dalam keadaan kesedihan di hari kiamat. Meunyoe inoe lam donya teungku hana Honda droe, na Honda gob, na RBT. Bahkan leubeh mahai-mahai moto nyang ibloe-bloe gob, taék-ék meutai tanyoe. Tapayueng koh lé ka seuleusai. Padub yue moto ibloe toke 3 miliar teungku, nyang ék sahoe tanyoe ureueng-ureueng gasien. Ideh hana teungku, hana meurumpok ék ju. Karena ubena toke moto hana nyang puwoe moto keudeh. Ka hana. Ya, nyang puwoe-puwoe keudeh, kebiri-kebiri nyang sie-sie sagai puwoe keudeh. Ya, maka tanyoe ingat, meujih perjalanan nyang cukup panjang. Hai siuroe simalam mantong di akhirat 1000 thon deungon thon donya. Bak mauqif nyan mantong tadong, hana geuhôi-hôi sapeue bagi tanyoe dong inan. Pura dong, dong preh pengumuman dari Allah Taala. Nyan 50.000 thon dong bak mauqif. Meusapat manusia keunan dari phon Adam hingga trok kiamat donya inan meusapat. Dubna padat manusia tu lagèe umpama raga lam biléh, biléh lam raga. Ya, kiban takalon biléh lam raga, nyang keu lagèe nyan keuadaan. Ureueng nyang paleng le desya, paleng biôh, nyang paleng brat mendapatkan azab, ureueng nyang paleng le desya. Ureueng nyang paleng le amalan nyoe di ateueh ulèe ka lewat, ngon helikopter wii lé lewat. Ya, maka kendaraan yang paling efektif untuk akhirat, yang seukuran dengan tanyoe ureueng biasa. Bèk tabayang lagèe seutingkat ngon Nabi, ureueng-ureueng biasa lagèe tanyoe. Maka kendaraannya adalah tingkat saboh kebiri bulut ka jeuet, kucalok. Nah, artinya saboh hewan kendaraan nyang geutanyoe sie 2 juta, nyan ka glah untuk bloe kendaraan akhirat, nyan neupeugah lé Allah. Geukheun lom deungon lé Allah Taala. Ya, karena nyan keuh watèe ka maté, yang menjadi kenderaan mereka itu adalah kok-kok daripada saudaranya yang masih hidup. Wa hina qamu min kuburihim, dan watée Allah Taala geubangkét geutanyoe daripada kubu, la tamsyuhum rijlain, bék tabiarkan hai malaikat lôn nyang bawa mereka itu berjalan kaki. Fa innahum, karena pakon? Awaknyan meuadat deungon sabe-sabe beukeundaraan. Ha. Wa qaddamu, maka jok uroe nyoe pahala kurban awaknyan. Ha, peue teuma kurban? Beudôh malaikat teungku, nan-nan geutanyoe, karena nan nyang tatiek lam darah watée tasi kurban, nan nyan adalah merupakan SNK nyang geujok. Idong binéh kubu teungku. Ha, tapi memang nyang leumo itam awai tasi, leumo itam teubiet inan. Kon, ha, kenderaan ka gantoe kenderaan akhirat. Gét that teungku idong. Sehingga jipeugah bak binatang nyan, lôn nyang jameun sie droeneuh. Bak mita-mita péng, ripée-ripée péng nyang keu nyoe lôn, lôn memang tugaih lôn peuplueng droen beutumbôh keudéh bak Rasulullah. Ngon peue tajak? Ngon kenderaan hewan kurban jameun. Ya, neupeugah yaitu lé Allah Taala lam hadis qudusi. Wa hiyal udhiyah, teuh teuma najaibihim adalah kurban. Kheun Allah Taala dalam Al-Quran, "Yauma nahsyurul muttaqin ilar rahman wafda." Ha, pada suatu hari yang Kami bangkitkan akan orang-orang yang bertakwa kepada Allah, wafda, hal keadaan mereka itu berkendaraan. Soe nyang berkendaraan inan teungku? Ureuëng nyang na sie kurban. Nyan neupeugah lé Allah dalam ayat nyan. Maka karena nyan keuh geukheun lé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam hadis nyang laén, "Azzimu dhahayakum fa innahum 'ala sirat matayakum." Peurayeuk-rayeuk lé gata, hai umat lôn, tasie kurban. Nyan kheun Rasulullah bak soe? Bak para sahabat. Ya, beurayeuk-rayeuk lé gata, hai umat mereka itu umat lôn akan tasie kurban. Karena bahwasanya kurban 'ala sirat matayakum, itu yang melewati, nyang peuplueng geutanyoe lewat di ateueh titi siratal mustaqim, kon ngon tapak tajak, ngon kurban bunoe nyang ka pernah geutanyoe sie. Ha, maka geutanyoe watée teuma ka sie kurban nyan, bék tabayang-bayang ka u likot. Thon ka u likot ka lheueh tasie tanyoe, thon nyoe ka lheueh, bék bayang meunan, kon lagée geutanyoe wajéb haji. Wajéb haji seumeu udeb sigoe sagai nyang wajéb, haji wajéb. Haji keudua sunat, haji keulhée sunat. Seumeu udeb sigoe, meunyoe kurban kon meunan, lagée umpama geutanyoe wajéb jakeuet fitrah. Ha, cuma dalam ketentuan pendapat kurban dua pendapat. Dalam pendapat kuat adalah sunat muakkad. Artinya Nabi hantom pernah geutinggai. Hai umu Nabi 63 thon, geusie kurban Nabi 100 boh. Hantom pernah geutinggai, leubeh lom. Maka geutanyoe hana mampu lagée Nabi peubuet. Pat mantong na kemudahan Allah Taala neubri keupada geutanyoe. Bék tabiarkan uroe raya haji lewat lagée uroe raya kurban. Karena kalau uroe raya kurban, mupok sagoe nyoe, mupok sagoe jih. Nah, ngon peue cit, beubeutôi-beutôi uroe raya kurban. Saboh hadis teuk tabaca, sang meurumpok. Man qaraba qurbanan, soe mantong nyang watée geukurban lagée nyan memang qurbanan, untuk lagée nyan geupeutoe keupada Allah. Kon karena geupeudeuh bak manusia geuh nyan raya-raya sie kurban. Tapi geuh nyan karena Allah kurban. Nyan. Idza qama min kuburihim, min qabrihi, neupeugah lé Rasulullah, apabila dia bangkit daripada kuburnya, ra'ahu qa'iman 'ala ra'si qabri. Dia akan melewat, akan melihat hewan kurbannya itu hal keadaan berdiri di samping kepala ulée gobnyan lam kubu. Binéh kubu geutanyoe langsong geupeudong lé Allah Taala Mercedes Benz, yaitu hewan kurban bunoe. Kemudian teutrok keunan teungku, faidzan lahu sya'run minadz dzahab, takalon binatang nyan teungku, bulée jih terbuat daripada emas. Ha, bulée hewan kurban bunoe nyang geutanyoe sie walaupun geubiri, ka terbuat daripada emas. Kemudian lahu ainahu minal yaqut, dua boh mata hewan kurban nyan, lampu jih terbuat daripada permata nyang ijo. Wa qarnuhu, bulungkée jih terbuat daripada meuh. Tatanyong geutanyoe bak binatang nyan, "Man anta, soe gata?" Ka tatanyong bak jih, "Wa ayyu syai', soe jak gata keunoe?" Ha, "Anta wa ma ra'aita, hana pernah lôn kalon gata nyang leubeh gét beureukan seuumu udeb lôn," takheun tanyoe bak kurban nyan. Iseuôt lé binatang kurban nyan, "Ana qurbanaka alladzi," ha, nyoe lôn nyoe adalah kurban droen jameun, nyang droen beureukan meukurban dalam donya karena Allah. Kon karena manusia. Ha, nyoe lôn kurban droen jameun, dipeugah lé kurban. Summa yaqulu, ikheun lé kurban nyan, "Ék ju," karena peureulée bagah-bagah tameurumpok ngon Nabi, "Irkab ala dhahri," ék ju di ateueh rhueng lôn, soe kheun, kheun hewan kurban bunoe bak tanyoe nyang po kurban. Fayarkubu alaihi, beudôh tanyoe taloncat di ateueh kurban nyan, maka lé tanyoe talewati mahsyar bunoe teungku ho nyang tajak jeuet, nyan dub nan deungon binatang kurban. Fayarkabu alaihi, maka dia berangkat. Artinya tarang puna kheun taék di ateueh binatang kurban. Wa yadhhabu bihi, kemudian lé tanyoe tapo keu binatang kurban bunoe, bainas sama'i wal ardi, karena na sayeuep antara langét dan bumoe. Ho nyang peureulée jak taneuk kalon, pat ureuëng ka meugroh-groh lam mahsyar, jeuet takalon. Nyan bak watée nyan, Teungku. Ya. Saboh leumo ramé-ramé. Saboh leumo ramé-ramé. Peue nyang bawa saboh leumo ramé-ramé nyan tuyôh inan tatangga kubu meugleh-meugleh. Nyang saboh leumo ramé-ramé jeuet keu saboh lagée kaméng sidroe-droe teuh cit. Karena gandaan mantong dari sitetes darah neukalon, dubna Allah Taala neupeugét malaikat. Nyoe dalam cerita Nabi Daud dengan Allah lam hadis qudsi, cukôp rayeuk lam pahala. Berarti lam saboh leumo nyan ka meumada keu ramé-ramé ureuëng, peue ramé-ramé taék? Kon. Nyan geubi tujoh boh bayangan lagée nyan nyang beuntuk jih seuukoran deungon saboh kibas. Ya. Teutap tanyoe nyang pernah tasie keureubeuen meutumpôk ramé-ramé teuh. Nyang niet keu keureubeuen berarti jeuet keundaraan, nyang niet reuncana geupeubloe, teutap geupeubloe jih nyan. Tapi hana jeuet keu keundaraan, dan tamupakat tujoh umpama tanyoe taneuk sie leumo. Nyan ban tujoh nyan program tanyoe keureubeuen. Dudoe-dudoe geuh ka isah lé sidroe teuk, kadang-kadang reuncana keuneuk peubloe ilôn mantong. Nyang jatah droe, nyang jih bunoe teungku teutap sah keupada keureubeuen nyang nam boh tumpôk teuk. Hana peungaruh ngon niet geuh nyan bunoe. Karena geuh nyan geutamong lam tumpôk nyan. Lam seubagian teuk geuh nyan reuncana keuneuk hibah ilôn, kon keuneuk keureubeuen. Keuneuk hibah keu ureuëng syiek, keuneuk seudeukah keu ureuëng syiek. Ha, jeuet cit nyang niet ureuëng nyang padub droe teuk nyang tinggai nyan han goyang ngon gara-gara geuh nyan mubah niet. Ya. Nyan, oh, nan pat nyang hana jeulaih. Lagée ie saboh glah sapo cit. Ha. Ya. Nyan meunan kujalok. Ie saboh ciriek ngon ie 10 boh ploh aqua kan sabe, cuman tacok 10 boh ploh aqua, tabulan ciriek dum na yum kan. Nyoe saboh ciriek ramé-ramé tajép dia bagi lam glah. Meunan keuh perumpamaan jih. Ya, wallahu a'lam bishawab. Maka meunyoe na, salurkan, insya Allah panitia pengajian geuteurimong. Oh, mampu lé tanyoe tasie kaméng, sie kaméng leubeh gét. Tanyoe untuk beudisian mantong. Hanjeuet tasie na ipo i moto, tasie sagoe jih, hana ipo di moto. Wallahu a'lam bishawab. Meunyoe saboh kaméng, sidroe ureuëng. Sidroe ureuëng, saboh kaméng sidroe ureuëng, saboh keubiri sidroe ureuëng. Cuma meunyoe saboh kaméng umu 2 thon sempurna, itamong thon keulhée. Meunyoe saboh keubiri leubeh mu jih, 1 thon sempurna itamong thon keudua ka jeuet keubiri. Meunyoe leumo, 2 thon sempurna itamong thon keulhée. Ha, keubeue lagée nyan cit, 2 thon sempurna itamong thon keulhée. Ha, meunyoe unta umu 5 thon. Nyan tujoh droe ureuëng nyan. Tujoh droe ureuëng saboh leumo saboh keubeue. Ha. Meunyoe sidroe ureuëng leubeh gét. Artinya, ipeulot dalam leumo nyan tujoh droe ureuëng. Tanyoe tasie, tanyoe keupala keuluwarga, nyang na lam keuluwarga geutanyoe umpama padub droe sagai, lhée droe, ataupun dua droe, tasie saboh leumo tanyoe. Ya, hana payah tuléh nan keudeh, nyang na dua, keudua tuléh. Tapi lam keundaraan tanyoe nyan dimuat tujoh droe ureuëng keunan. Ya, meunan. Oh, bila ureuëng syiek geutanyoe na geuwasiet jameun geuyue sie keureubeuen, tapeutamong nan keunan. Hana geuwasiet, taniet mantong pahala geuh nyan. Wallahu a'lam bishawab. صل وسلم يا ربي على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه.